USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Ada ka di problema, Lourdes? Dinamag ni Oscar na asawak manong nimi. Tsaka mo, no problema na ito Oscar. May panggap ka na anak ta. Siyempre, panagmamatrikulan tumanin. Bumaling ang tumanin kining boss mo. Awan ni boss. Makabulan ng awan. Ket nila ni, ti kabayaganan nga agtrabaho ito na nga cruisery nga magtrabaho kakaskahera. Iti officer in charge. Iti problema kita. Madugdug talak nga taktakaw nila ni. Niya? At ang amin lalaki na Anya? Diyos ko. Sa nilakay na kano, di man nagtrabaho, sa kangalan nga nabartek, at dyan ka po na no, apeng saan na nga maipaay kinilani, tika sa pula ng raksak. Nako. So nga nagsapol ti ubing, estudyante. So nga, nagtaktakaw ta, masapol siguro di estudyante ti kwarta. Kada, anang rati pa kabriribo kami ta? Pampanunutak nga rod. No, agipulo nga kung saan. Kapaman nga sumangpet to ni boss mi, ni Sir Roland. Alam ako na. Maganda nga agipulo nga. Amangan no, malusutan ni Lani. Amangan no si Kadlag tagbaling atakes. Kasano ko nga? Amangan no, awan ti ebidensya. Ano awan? Ada CCTV. Ano ang tirantamita? Nung si kumatisyak. Nung si kakumatisyak. Oscar. Ano niya taramidem? Kita makibingayak Noon mo takawan na kita. Kanak ba't ko nakatap na nagkipulpulong? Matibat ka ron. Kahit mo asawan. Kahit mong iserbita. Pamilyata. Tinayak takaw. Sabagay mat kadiya. Sidsidiran nak ti konsensyak. Masidsidira. Sidir. So nga niya trumbeng ka namidek. Tamom. Nung siyak tagbalay kiti na ito'y. Nagundaway. Baka siyak tagbalay nga manager. Hana? May promote ka? Agdoble no kan sweldo. Kahit na sawen, malaksi dito panagtarakan mo, panagbanggag mo, kendi sweldok, siyempre, nakananaman o kan nga mapaadal tali kiti dua mo, talo ko na kuma. Talungan nakta. Saan ka di ka na pinasikas na kung daway? Sa bagay, gusto ka. O ala, medyo ko na. Anong orte ramidem? Sa orte ka salsalud-sudak kang ka. Rombang ka din, agipulong. Sige, agipulong ka. Tarumbang una na ita. Tisam mo pa ng salaknib, iti mading aramid, ket nasayat na ita. Sanga basol. Ti basol, amom lang aruden ng agar aramid, ti sanga nasiyat, amo pala ipulong. So, sige. Okay. Okay nga rod. Ano kasta kita? Kasaritak to ni Sir Roland. Kadibag to aking kuana. No anyat na aramid. Nilani. Nga isot pili na nga baling nga manager. Iti pa nag-migrate na sa di Amerika. Ipulong ko. Katsapi ko matagbaligyan. Katsapi ko Oscar, ta babayin ti kasto nga ramidek. Kat ada pagsayatan ti biyak tayo.
Inidumteng ni Sir Roland Manong Nemi nga nagkapo ija Manila. Nang nangangay man iti emergency meeting Manong Nemi para iti panakaisagana kano iti appointment agbalin nga manager. Akasukat na. Ngayon adanadlaw na. Nadakkel ti decrease Manong Nemi tinapalabas nga bulan. Iti dati-dati nga income ti groceria. Dagos met Manong Nemi nga ti makder ni Lani nga nangibaga. Sir, niran-ran lang amin nga basit iti imay nga gibatang. Basit ti giti customer. Okay lang. O, sige. Tatakas na nga pasamak ko naman si Roland. Tumakderak kumaidin Manong Nemi nga mangibaga ti pudno ngem napahayag. Saan ka nagdakder? Inangalak sa bali agundaway Manong Nemi. A week before, iti panag-flight na. Isuday din Manong Nemi nga napanak iti pisina na. Huwag Manong Nemi napanak iti pisina ni Sir Roland kat dituin ng imbagak yung kuha na ti amin. Ikatandak no kayatdak ng ikatan sir. Ngem, nakasagana ka mangawat iti panakaikat ko. No siyak man kas pagarikan din nagpintot. Ngem kahit kung ipudno ka na kayo. Nga kabayatan tikawan nyo. Tinakawan nila ni tika. Kanya. Wan siya. Adaman si CCTV ka. Maling nga pagkitaan. Noan nga talaga gusto ko napasama. Lani. Pinagtalkak ni Lani. Iso kumati kahit kung agbaling nga manager. Sige, parebyok ti CCTV ket dito'y kumamuan ti kinapudno. Tingkay nangigan, papagayam ket ababalayan nga paset ti pagkasalitaan ni Lourdes iti Lawag City. Na dahito ita iti ingkay mangigan intunum aldao 12:30 to 2 iti programa ti kalagip ti napalabas iti Action Radio DCJC Lawag. Ngam patikim, pasimsim, tinarami tayo dito yung page ni Maring Ray, nga panangibasa at yung ababa nga pakasalitaan ni Lourdes. Manaw naman, ituloy tayo ito nga ibasa. Yeah? Okay. No madama kita nga agbibuya dito live tayo, di page ni Maring Ray, paki-share, paki-like, kaya agpalo kayo kumati page na, no saan kayo pang nakapagpalo. No itimet YouTube channel ting kay pakabuyan iti dayto yung video, please ag-like kayo, ag-share kayo ken ag-subscribe kayo kuma iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Ni manong yu anemi nato yung Nemi Ruiz, host iti lagip tinapalabas iti Action Radio DCJC Lawag. Idagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babain ka ni Reynaldo Ray Fiesta, dita Honolulu, Hawaii. Nga pakagunutan nyo at kadagitag kakadakil a premyo. Di ba? Okay? Nabuy-boy yung matin kung saan kadakil na premyo. 50,000 pesos, di grand winner tayo. First runner up, 30,000 pesos. Second runner up, 20,000 pesos. Third runner up, 10,000 pesos kan may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Ito dito yung lawas, maamuan tayo no sino ti second grand finalist tayo. Ito dito yung bulan ti November, dati yun ti last week. Dati pagkasalitan ni Lourdes, kat may sa karagita iti pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the fourth week. Kaya tayo man tingin dito yung awis, panagyaman na dito yung first grand finalist tayo. First Grand Finalist, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kini Mrs. Rema Godoy, iti Barangay Tangatan, Santa Ana, Cagayan. Dagyan tayo, ti panagyaman ken awis ni Rema. Ang giyaman ang unay, tanapili ti pakasalitaan ni anapnuan ti panagigasang lasan. Anangawak iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award.
Ket awisin kayo nga surat met, itilagip tinapalabas. Iburay yung met, ipakasalitaan nyo, apakaadawan ti adal kan sursuro, ket padasan nyo met ti mangabak. Padasan nyo mat ti mga bak. Isungag surat kayo, i-computer yo, di true to life success story yo, sa iyo isa iti email address nga nemiruiz@yahoo.com. No saan nyo matakaya, ket kayat yung asyak tibang interview kada kayo, ag-message ka laeng iti page nga Dear Manong Nemi, wano saan ket Ray Fiesta Sentenciador Award, ket kunayo, Sir, kayat ko ti pa-interview para tilagip tila palabas. Kunayo, uri adda kiti abroad, mabalinda kayong interviewan, uri awang kayo dito Pilipinas, no adaan kayo ti success story. Okay ba? Naginiman-daman nga bibuya kanya kita, sakbay nga tayo ituloy nga ibasa ti pakasaritaan ni Lourdes Itilawag City. Hello, kini Lynn Carr, Marcos Besas. Ayun, dito, ini ko Charlene Marcos Besas. Good morning, Manong and all viewers. Rosita Ibuska, Dan Sharing. Thank you, Rosita. Ni Erlinda Panterosete, hangman nga napuyatan nita. Nasapa mga nagriing. Awan siguro ng pasyar king kuwana. Hanga pinasyar te balu. Nga pada na. Erlinda Estavillo, Honolulu, Hawaii. Thank you for watching. Ni, sino pa datoy? Rosita Ibuska. Thank you. Kenda dumapay nga madama tibuya na. Okay ba? Hindi nga rin ituloy. Ituloy tamat lang iring pas ti pakasalitaan ni Lourdes. Ket into no aldaw 12:30 to 2 yung ketamat ladenggen tapno nabiminas ti pala ka iportray na. Ituloy nga rin nga ibasa dati abawa nga lagi ti palabas ni Lourdes. Nagipulungat nga rud Manong Nemi gabota sidsidranak ti konsensya, ti bukod ko konsensya. Sidir. Tinangiduron kanyak, tapno agipulungan. Tano sana agipulong Manong Nemi, sigurado laki di nga itultuloy to nila ni. Iti panagtakaw na. Nang runa no isunton ti manager. Diya kayat Manong Nemi nga mamprok, ti grocery nga pagtrabaho. Tako nakitinakam ko. Dituyak nga ng rugi. Dituyak tumet nga gritiro. Ta isaksakan mi nga rod iti asawak Manong Nemi iti college wenno panaggraduar amin digiti talungan nakmi. Tano dedya lang sweldok iti agpanuray ken kastamat kan no mano digiti mailako wenno resulta ti panagtaraken ti asawak iti dingwen marigatan kami. Nang runa ket adda digiti gundaway nga matakaw, mapisti digiti taraken mi. Saan ko ba't kaya ambisyonan Manong Nemi agbalin nga manager, ngem te kunahon, masapul nga tong palik ti sitir, ti konsensya. Tapos ni kasta, ket maamuan ti kinapudno, ken na sinuman ti agararamid ti dages, ket madusa. Nangir manen ti meeting Manong Nemi ket dituyen nga naduktadan nga talaga nga kuna ni Sir Roland nga saan nga niya lanit agbalin nga manager iti panagmigrate nan sa di Amerika. Saan nga iso ti pangitungpalan na pangitalkan na iti dayta nga sanga ti grocerya negosyo da. Gabo nga rod naduktalan na nga talaga nagtakaw babayan ti footage ti CCTV. Nga ore lang nagparintumeng Manong Nemi ni Lani nga nagpakawan. Nagparintumeng ni Sangwanan ni Sir Roland nga nagpakawan. Nga kunana nga saan nantun nga ululitan. Nga kunana nga kaya sa pulan na ti panaka-ipromote. Ngam ko na ni Sir Roland. Agtrabaho ka dito akas kahera. Ket kalpasan nga maikarumton ti tinakaw mo. Ag maikat kanton. No sa mumat nga ramidan deta, ket itarayam ti utang mo, no? Itarayam ti tinaktakaw mo. Paibalod ka. Naging Manong Nemi nga sa tawanan tiragsak ko, idi baga ni Sir Roland nga siyak iti agbalinan nga manager. Nagkariyak met ken kuha na Manong Nemi nga aramidek ti panagsabik
Panagtrabaho ka kas manager ket padurasek ti sanga ti groceryana with commission. Siya nga rod ti nga nagbaling nga manager manunemi ket inkaro ni Lani ti tinakaw na aging nga ikaten. Babayin iti panaka-promote ko manunemi nagbalinak nga napudno. Nabintas tinak palang maniher iti dayta nga negosyo. Ket kastaon iti ragsakmi tagsasarunon ti panagraduar digiti talungan nakmi. Nagraduar da aminen kada dandan iti trabaho manunemi ket kunak nga agasawa dan tapno adamatan apbu kumi iti asawa nga ni Oscar. Ket kunak met orek tawon na 2060 wano adupay nga tawon ko. Nung kabailak tupal at tagbali nga manager, itultuloy ko iti trabaho. Taday tangarot tinang rugyakon. Masapul nga dituyak anang rugi nga nagtrabaho, dituyak tumatay nga akritiro. No talaga nga saan kuntun nga kabailan. Dito nga rin ti pagkasalitak, manong nemi ti panagbalin ko kinapudno, wano nagbalin ko apudno, iti trabahok, ken gapo ti sidir, ti konsensyak, ket dadya ti kapuno no apay nga saan ko nga enlimad, iti naduktalak, ng madi nga aramid, iti padak nga tao. Saan ko parang perdikan ko na, saan ko nga rason, tapno hang isot manager, tapno siyak, no dekat talaga nga rumbeng ibagak. Tati mangilimlimad iti kinapudno, may sapay dita abasol. Sabi ko nga, tanakaibati ak iti adal, liliwakin magsarmingan ti bayag, tingar kiaman nga pagaya mo, Lourdes, itilawag siya. Thank you, Lourdes. Thank you mat kadagiti nagbuya. Pansamantala, thank you tumadla buyaan kandenggen, dahil ti pakabuklan, at atidog nga panakaibasa, ti pagkasalita ni Lourdes into 12:30 to 2, iti program at tingalagip tinapalabas, iti Action Radio DCJ Silawag. Shirley Villanueva, thank you. Mila Milyare, good morning. Ni Shirley Marcos Besas, once again, Rosita Ibusca, ni Erlinda Pantelosete, Erlinda Estabilio, ken dadumapay nga nagbuya. Salamat itin kay panagbuya. Oy, adapay dito yun ni Compadre Carlos Akupan, ken ni Comadre Jacinta Akupan. Inton madamdama, agsubli akto para itidir manong nemi nga page. Thank you for watching.